Hallelujah. Caan ṭha kan petu kan Pathian a min thangṭhat ko seh. Tuchun a tlang thiang ah mipum in siseh, online in siseh, hlathiang in, thlacamnak in, chawva in, Pathian bia in, thlarau tirawl aa hrawmmi nan dihlak Bawi Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Tuchun kan tlangtar hi khamnak hmuh ni cu nihin hi si ti kha kan tlangtar cu si i caan zeimawzat kan rak rak kan kal cang. Pathian kan biaknak, kan program, kan kalnak, kan kal tawnnak vialte hi kan zoh ṭhan lengmang tikah kanmah vialte hi first generation timi cu kan si. Kan fale pawl, hika i kan ṭhanpi a ṭhangmi pawl, kan fale pawl kha second generation cu an hung si lai i cun an fale chin kha third generation cu an hung si te lai i cucaah atu kanmah first generation pawl hi Laitlang i kan nu le kan pa nih an rak kan kalpi tawnnak kha kan i ṭem chih cang i kan thisa chungah a lut cang i kan i nunpi cangmi khi si i zeitik hmanh in thlen khawh le hrawh khawh khi a si lo i kha ti khan a si lo ahcun a palh ti kha ruah lengmang si. Ningcang loin tuah ti kha ruah lengmang si. Kan mithlam in ka sawi i that generation ahcun zeitindah kan fale nih hin an va kal te lai ti khi kan mithlam ah kan mithlam in ka hei sui len. Atu hi kanmah first generation pawl kum hra kuakap kan um cang. Kum hra le kum 20 kalak mu. Guam in a rami pawl hi kum 20 an um cang i cun Malaysia in a rami, India in rami, Malaysia in rami ti ko si, India in cun dong khat hnih te lawng si chim tlak lo khi si. Kan dihlak ngawt in Malaysia in rami cu kan si. Kum 15 kuakap kan si dih cang. I hi vialte chungah kan kalpinak hi pakhat hmanh cu ai thleng mi cu um ve bak lo. Pungte nih bak in kan kal zungzal ko. Formula kan chiah i kha formula kan chiah mi ning te khan kan kal i hmaizarh hna khi kha formula ka hrawh u si law phun dang deuh hun ser tuah u si law zeitindah nan ruah cio hnga ti khi kan ruah len hna i a kan simi zong nan um lai i a si ko tuah seh timi zong nan um lai i a hna hnok tiah a cheu in a chuakmi zong khi kan um kho men mi si. Cucu kan kan ruahnak kan kan i ṭhanpi mi kan kalpi lengmang mi khi si. Cucaah tuchun caan ah hin u le nau hna a zeiti in kan va kal zong hmanh ah formula in kan i put kan kan kal i thleng lo tein ṭicia tein ningcang tein kan kal lengmang zong ah cun cuti kan kal lo zong ah a biapi bikmi cu zeitindah Bawipa aw ka theih khawh lai, zeitindah thlarau tirawl kaa lak khawh lai, zei in dah thlarau tirawl ka ei khawh lai ti hi kan i tinh bikmi cu si. Kan ratmi hi kan i pumh tawnnak ritual timi mu thungdan sila kan timi kan hman tawnmi khi i ruah chih in cuticun kal lai kan a ra lai ti kha by heart in kan zah ciami kan kalmi vialte pawl khi thaizing kip tu ah hun i thleng sel a zeiti a vai thleng zong hmanh ah a zeiti zeiti kan va um zong hmanh ah khin kan rat hnawhchanmi cu Pathian bia chim duhmi cu Bawipa aw kan theih nakhnga thlarau tirawl kan i lak khawh nakhnga kan ei khawh nakhnga ti kha kan i tim bikmi cu si. Cucaah u le nau hna, thlacam bu tein rat in hla fung khat te zong khi kan caah tirawl an si ko i cun Bible cacang pakhat i kan relmi zong khi kan caah tirawl cu an si ko i thleidannak um lo tein zei in dah Bawipa aw ka theih khawh lai ti tu kha kan thinlung kha kan nunnak kha sersiam in timhcia tein thlacam bu tein ra u si law cuticun kan duk a ṭha ko lai. Kan theih leng kan theih lengmang mi a si zong hmanh ah khin kan sak lengmang mi a si zong hmanh ah khin kan tuah lengmang mi a si zong hmanh ah khin kan caah tirawl an si ko lai. Sihmanhsehlaw phunzai cia in kan rat ahcun nuam lo in kan rat ahcun kan caah tirawl khi a har ngaingai. Kan tlangtar cu nihin hi khamnak hmuh ni cu a si ti khi si. Zaangfahnak tein kan dihlak in relṭi tuah hram hna usih. Kan Baibal cacang kan thimmi Korin cakuat pahnihnak a ngan paruk a hme pahnih te kha si. Na ti khi nan vei a ngan ko i nan rel dih khawh ko lai tiah ka ruah i cucaah kan Baibal ca a zohmi zong nih zoh ko usih law khika lei khi a hmu khomi nih zoh ko usih law kan dihlak in relṭi tuah hna usih zaangfahnak tein. Pathian nih mah cu Anih ah khan ka rak in bawmh hna tiah a rak chim. Ngai hmanh u, Pathian zaangfahnak hmuh caan cu atu hi a si i khamhnak hmuh ni cu nihin hi a si. Thla kan cam ta lai. Bawipa kan Pathian, tuchun caan ah hin hi vialte na fale mipum in siseh, online in minung zeimawzat Bawipa na ke hram ah kan rak ra. Na bia a thuk i a nung i a sangmi minung hmurka nih, minung thluak nih, minung fimthiamnak nih a phanh khawh lomi, a tlinh khawh lomi na bia hi Bawipa kan Pathian pakhat cio kan nunnak ah kan pemh khawhnak hnga ding caah Thiang Thlarau bia chim law na aw kan theiter hram ko tiah kan in sawm. A chimtu a ngaitu kan nunnak kan caan vialte hi nangmah kut ah kan in chanh ṭhan. Thiang Thlarau bia chim hram ko, cawlcang hram ko, na sunparnak ca kan hmang hram ko tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. A si ahcun khamhnak hmuh ni cu nihin hi a si a ti i zaangfahnak hmuh caan cu atu hi a si a ti i kan nunnak hi a tawi tuk hringhran a tawi tuk hringhran. Atu i a dam komi nizan i a dam komi kha tuzing ahcun a dam ti lo. Nizan ah khan kan unaupa William pa kan timi motor a mawng, Dodas a mawng, Dodas ko lo mei, Dodas a mawng. Cuticun a kal i Dodas cu delivery si ko lo mei, delivery kha mah nan tuahmi kha a tuah ve. Inn in a chuak i a mong ko cu a kal a kal lengmang ko. Khuaika a phanh ah dah, khuaika zawn ah dah ti kha chungkhar nih kan thei lo. Thei lo. Khuami zong nih theih si lo. Palek nih an char i St. Francis siizung ah an kalpi i atu hi oxygen kan phoihpiak cang lai an ti ko. A thluak ah thi lut e an ti. A thi a kai caah a thluak ah thi a lut an ti i kan kham kho ti lo ee, oxygen phuaipiak ding si cang e an ti. St. Francis ah atu hi khuami pawl cu an mitthli he an i cal lio. U le nau hna, ka chim duhmi cu nizan kha a dam ko i ṭha tein chungkhar pawcawmnak ding caah motor a mong i a leng a ka kibin a chuak i motor a mong ko. Tuzing ahcun oxygen phoihpiak ding a si cang. U le nau hna, ka ṭhawng ko, ka dam ko, kan ti lio zong ah hin kan thawte hi Bawipa kut ah um caah chikkhat lo ah nikhat te ah zan khat te ah caan khat te ah hin a kal khomi a si caah Cathiang nih nihin hi na khamhnak ni cu si. Nihin hi zaangfahnak hmuhnak caan cu a si e a ti. Cucaah khamnak khamnak timi biafang hi hi Bible Cathiang nih khamnak timi biafang a sawh duh bikmi cu kan thlarau khamnak hi a si. Thlarau khamnak hi Cathiang nih hin a va sawh duh taktakmi, a va luh hnawh duh taktakmi cu si ko. Hi khamnak kan timi biafang a chung kan va luh tikah study kan tuah i a chung kan va luh hnawh tikah Greek holh in soteriology, soterio an ti, soteriology ti khin a rami khi si. Khamnak timi cu a taktak a va sawh duhmi cu hnabei a dong cangmi, a thi cangmi, amah tein aa chanchuah khawh ti lomi, ruahchannak a ngei ti lomi, hung chuah ṭhan, hung luhpi ṭhan kha a chim duh bikmi cu a si. Cucaah tuzing Bible ca kan cawnnak zong ah khan minung cu a sualmi, a thurhnawmmi, Pathian hmai ah fih tlak a simi, Pathian hmai fihnung tukmi, a zeihmanh in cohlan awk tlak a si lomi kha zeitindah amah tein ai khamh khawh lai? Salm caṭialtu nih amah tein zeitik hmanh ai khamh khawh lo ee a ti i khakha khamhnak kan timi cu khati i zeitik hmanh amah tein ai khamh kho ti lomi tili chungah surkuang bantukin a tla cangmi amah tein zeitik hmanh aa chan chuah kho ti lomi a thi cangmi thi cang dingmi va luh hnawh i va chanchuah kha a si. Kan hnu zarh ah khan khuabung ah kan fale pahnih kan naule pahnih tili an tla. An i chanchuah kho ti lo. An i chanchuah kho ti lo. Tilio thiammi pakhat nih a luh hnawh i pakhat a rak chanchuah. Pakhat a rak chanchuah i tili kam a leng ah chiah. Mah a rak chanchuah ah khan a tha kha dih ngai cang. Pakhat a tan rih caah minung ahohmanh an um ti lo i a pil rih a vui hninak. A pil rih i a va lak ṭhan ahcun a thazaang nih a chei ve ti lo i amah zong a va lo ve. Ti chungah tak cu tilio thiam taktakmi lawng nih chuah khawh a si i tilio thiam lomi ca cun surkuang khi si ko cang. Cucaah ka chim duhmi cu amah tein i aa chanchuah kho ti lomi tili chungah a tlami bantuk bak khi kan si i khamhnak kan timi cu cu bak khi a si. I chanchuah khawh ti lomi chung khan chanchuahtu kha a si. Cucaah tuchun ah hin a kan chanchuahtu hi khamnak kan timi a thazaang a dih cang i ruahchannak a ngei ti lomi, a nunnak a dong cangmi, zeitik hmanh thazaang pakhat hmanh a ngei ti lomi, a tha dih taktak cangmi nunnak chungah rak luhpi ṭhan, rak chanchuah ṭhan kha khamnak timi biafang nih a sawh duhmi, a va luhhnawh duh taktakmi cu a si. Mah ca cun Peter cakuat nih a timi cu Peter cakuat pakhatnak a ngan pakhat a hme pakua nih a timi khi kan zumhnak nih aa tinh bikmi cu thlarau khamnak hi a si a ti. Cucaah nan zumhnak nih aa tinhmi nan thlarau khamhnak cu nan hmuh cang nan hmuh caah holh in chim khawh lomi lawmhnak a nganmi le a sunglawimi lawmhnak kha nan ngei a ti. Cucaah unau hna kanmah vialte nih kan zumhmi hi ni nih ka zumh kan timi kan zumhmi hi kan thlarau khamhnak ding caah a si. Kan taksa lawnglawng si a biapi bikmi cu thi hnu pin lei kan thlarau zungzal nunnak a va luh khawh nakhnga ding caah khin khamnak kan thlarau khamhnak kan i tinh hnawhchan bikmi cu a si ko. Sihmanhsehlaw hiti i khamh kan si tikah Thlarau khamhnak cu Baibal nih aa tim taktakmi a duh bikmi sihmanhsehlaw a kan khamhnak ah hin voikhat ah thinlung he taksa he thlarau he vuikhat ah a kan khamhmi kan si ti kha tuchun caan ah hin chim ka duhmi cu a si. Khamnak kan hmuh le cangka kha kan thlarau zong khamchih a si, kan taksa zong khamchih a si i kan thinlung zong vuikhat ah a dihlak a pathum in direct in khamchihmi kan si ti kha tuchun caan ah hin biatak tein ka hun chim duhmi cu a si. Taksa khamnak chungah hung lut ta usih. Exodus a ngan 14, a mel 13 in 14 tiang ah khin. Khika khi hmanthlak a hme nawnmi tein ka tarmi khi Israel mi pawl rili sen an tan lio i rili sen aa cheumi hmanthlak ka tarmi a si. Zangfahnak tein hun rel ta tuah usih mah ti khi kan dihlak in. Moses nih khan mizapi cu a leh hna i, nan thinphang hlah u, fek tein dir u law nanmah khamh awkah Bawipa nih zeidah nihin ah a tuah lai kha zoh tuah u. A tuah, a tuah lai. Nihin i nan hmuhmi Izipt mi hna hi nannih cu zeihmanh nan tuah a herh lai lo. Kha mah mah tiang khi si rih seh law. Hika ah hin Israel mi pawl cu Rili Sen ah an tap cang. Rili Sen an phan. An hnulei in Pharaoh le ralkap pawl nih an rak dawi hna, an rak phan cang hna lai. Cu ahcun an awlok a chong cang. Moses sinah an zai. Izipt ram ah thlan a um lo ca maw hika hmun ah thih dih ding in na rak kan hruai tiah an zai cang. Cu tikah Moses nih a timi hna cu kha nan thinphang hlah u, fek tein dir u law Bawipa nih nanmah khamh awkah nihin ah zeidah a tuah lai kha zoh tuah u. Cucu a tuah laimi cu nihin i nan hmuhmi Izipt mi pawl hi zeitik hmanh ah nan hmuh ṭhan ti hna lai lo, a ti bak hna. A ti hna ning tein Bawipa nih an taksa hrimhrim in a khamh hna. An ral nih an kehram a rak phan cang. An hmai ah rili sen, minung fa nih tan khawh lomi rili senpi. An hnu ah Faro ralkap nih an hriamnam he an rak dawi cang hna. An caah luatnak lampi a um ti lo. Hika hmun ah hin Bawipa nih khuaruahhar thil a ser i Bawipa nih an nunnak an taksa khamhnak ding caah Bawipa nih thil lianngan a sermi kan hmuh. Cucaah rili senpi kha cheu hnih ah aa cheu i vampang bantukin aa chong i cu tipi cu rili aa dil komi cu Bawipa nih khan a cheu i vampang bantukin ti cu aa chong i vawlei ro ah an kal. Israel mi pawl cu vawlei ro ah an kal, an dihlak an chuak dih, an luat dih. An taksa hrimhrim in an mipum hrimhrim kha cuticun Bawipa nih a khamh hna i Moses nih a timi ah hika zawn ah a bikin char ka duhmi cu ni ni na hmuhmi Egypt mi pawl hi zeitik hmanh ah nan hmu ti hna lai lo ee ti. An luatnak ni, khamnak an hmuh ni, an pum in an taksa in khamnak an hmuh ni, an luat ni a si i cucaah nihin i ṭemṭawntu, an ṭem an ṭawntu, harnak an petu Egypt mi pawl na hmuh ti hna lai lo ee a ti. Cucaah nihin i Bawipa nih ṭemṭawnnak chungin luatnak an pe i kha ṭemṭawnnak chungin harnak an petu, ṭemṭawnnak chung harnak an petu, an ṭemṭawntu chung khan na luat ni ahcun khakha na hmu ti lai lo ee tinak si. Thiang Thlarau nih kan pemter ko seh. Cucaah u le nau hna, nihin hi. cu ṭemṭawnnak chungin luatnak, khamnak na hmuh ni cu a si ko. Thaizing ti hlah. Kiptu hmaizarh ti awk a ṭha lo ee. Tuchun ah na nunnak ka nunnak ah hin zei hi dah ṭemṭawntu bik a si i dawnkhantu bik a si i harnak petu bik a si. Cucu nihin hi na luatnak ni a si. Nihin hi kha vialte chung khan an khamh ni a si. An khamh ni a si. Luat na duh taktak maw? Israel mi pawl nih luat an duh cang. An ral cu an kehram a phan cang. Na ralpa na kehram a phan cang hi. Ka ralpa ke kehram a phan cang hi. Cu in cun luatnak ding caah cun nangmah thazaang in na luat khawh ti lo caah Thiang Thlarau sawm u sih. Thiang Thlarau sawm u sih. Israel mi pawl nih Bawipa an sawm cang. Moses nih anmah vialte aiawh in Bawipa a sawm cang. Bawipa zeitin na ka tuah lai a ti i rili cungah na thiangṭhun ka hliar tuah ca a hun ti i a hun hliar ahcun rilipi cu a hun i cheu ko. Bawipa kan sawm ahcun tuchun ah hin kan nunnak chung i rilipi kha Bawipa nih a cheu ko lai. A chah dih ko lai. A kan luatter. Cu ti cun zeitik hmanh ah Izipt mi pawl na hmu ti hna lai lo ee ti. Na hmu ti hna lai lo. Cucaah kha harnak an pekmi an petu chung khan na luat lai ee tinak a hung si. A pahnihnak ah taksa luatnak ka hun peh rih tuah lai. Daniel a ngan paruk a mel 19 in 22 tiang ah hin zeitindah kan hmu ti ahcun Daniel cu chiandeih thong chungah pei a si i chiandeih thong chungah pei a si. Mi siangpahrang nih mi thah an duhmi cu chiandeih thong chung an thlak hna tikah chiandeih rawl ah an pek hna tikah chiandeih kha a paw an ṭamter hmasa. Chiandeih cu pakhat lawng si ti lo a runpi bakin a paw an ṭamter hmasa i an thah an duhmi kha chiandeih thong chung an va thlak hna tikah cun chiandeih nih an rak zuan hnawh hna i an nung bakin an rak khai dih tawn hna. Cucu siangpahrang cu hi chan Daniel chan i siangpahrang hna nih mi an thah tawn hna nak a si. Daniel cu a tlangbawi hawi a rianṭuanṭi hawi hna nih an rawi an phiar tikah tha ding chiandeih thong chungah thlak a hung si cang. Siangpahrang pa a awlok a chawn khawh ning, a ngeihchiat khawh ning, inn ah a ṭin chiandeih Daniel kha khamh a duh i zeiti hmanh in khamhnak lampi um ti lo, a kham kho ti lo. Daniel kha a chan chuah kho ti lo, zeiti hmanh in a ngeihchia tuk. Amah nih nawl a chuah bantuk tein Daniel cu thong chungah thlak ding in nawl pek a si cang, nawl chuah a si cang. An kalpi cang. Amah zong cu inn ah a ṭin ve. Inn ah a ṭin i cu zan cu rawl a ul e a ti. Siangpahrang pa cu rawl a ul. Zan khuadei aa hngilh lo, aa hngilh lo, rawl a ul. A ngaihchia tuk, a lungre thei tuk. Thaizing zingka te khin a tho i ther le phang lengmang in thonginn chiandeih thonginn ahcun a va kal i chiandeih thonginn leng in cun Daniel a au ko e. Nizan i an va kal an va thlak ah khan Daniel cu a ruh hmanh rak tang ding, ding khi a rak si ti lo. Chiandeih nih an rak khai dih cang ding khi a si i a thaizing ah siangpahrang pa David sorry Daniel an thlaknak thong in chiandeih thong in le a va kal hi tuak hmanh u zeidah a va ti hnga? Chiandeih thong chungah an paih cangmi hna cu minute pakhat hlan ah Chiandeih nih an dihlak in an ruh tiang an khai dih cang hna ti cu a theih ko bu ah a thaizan khuadei um a thaizing zei ruangah dah thonginn ah cun a va kal e? Zei hnabeiseinak dah a ngei? Cucu Bawipa nih a thlahmi a si ko. Bawipa nih va kal tuah tiah Bawipa nih kal duhnak thinlung a pek i Bawipa nih a thlah a si ko. Bawipa nih a thlah bantuk tein a chimmi cu Daniel, Daniel, A rian na ṭuan piakmi, a rian na ṭuanmi na Pathian nih an kham maw a va ti ko. Zumh awk tlak tein a rian na ṭuanmi na Pathian nih an kham maw a va ti i hnabei a va dong kan ti lai cu. Hnabei a va dong. Daniel aw a rak chuak ko. Daniel aw a theih ko. Daniel nih siangpahrang cu zungzal in nung ko seh. Bawipa nih a vancungmi a rak thlah hna i keimah harnak pek lo dingin chiandeih pawl hi an hmur a ṭem ko hna ee, ka him ko ee ti diam ko. A hun ti ahcun siangpahrang aa lawmh ning hi aa hlok bak in aa hlok lai. Aa lawm kho tuk. A ran khawh chungin Daniel kha chuah u law tiah nawl a pek hna i an chuah. Daniel a rawiphiartu vialte an chungkhar dihlak in an nupi le an fale he an dihlak in thong chung chiandeih thong chungah va thlak u a ti hna i caan rau lo te ah cu vialte cu an thlak hna i vawlei hmanh an phan lo ti. Ṭuang hmanh an phan man lo. Vawlei an phan hlan ah chiandeih nih an nung in an rak khai hna, an ruh tiang an rak khai dih hna ee a ti. Cucaah ka chim duhmi cu hika ah hin u le nau hna, taksa khamnak zong Bawipa nih a tuah chih ko ee. Bawipa nih hin tuchun ah hin na taksa na pum hrimhrim in voi zeidah zadik an kham cang, an kham cang. Nizan ti ni ah khan thlacam kan vahnak ah kha thlacam rak ca tuah rak ca tuah u ka ti kan naupa ka fapa nih ah thlacam ca kan duh ko kanmah hi kan daithlang tuk i zumnak len kan daithlang tuk i kan nu le ka fa lawng hi ka pumter na keimah hi cu luklak zei le zei di ka tuah pum hi ka daithlang tuk pum lo pum sau nawn te pum lo in kum cang ka ti. Ka dua Bawipa nih pei a nai te kha na taksa hrimhrim an kham kha caan rau lo te pei nai te kha pei Bawipa nih an kham kha zei zei caan dah zei kar dah cucu na philh man e zei kar dah cucu na daithlan man e zaangfahnak tein daithlang ti hlah mu daithlang ti hlah. Bawipa nih pei nizan ti ni te ah khan na pum bak in an cawi i an kham kha zeitindah kan philh colh e ka ti bak ko ti bak ko. Cucaah u le nau na atu hi chim tuah ti usih law in chimter hna usih law Bawipa nih ka pum hrimhrim in a ka cawi i a ka khamh tiah a chimtu ding nan tam tuk ko hi. Chim ding tampi nan ngei ko lai. Cuticun Bawipa nih thihnak chungin a chanchuah i a pum hrimhrim in a khammi kannih vialte hi kan mipum hrimhrim in a kan khamh caah hi tin kan ṭhut khawhmi si hi. Hallelujah. Bawipa nih kan khamh hlah sehlaw Sam 124 nih 124 cang khatnak ah Pathian hi kan lei ah rak ṭang hlah sehlaw kan ralpa khuachia nih kan nung in a kan dawh dih cang lai e ti. Bawipa kan lei a ṭan caah Bawipa nih hin kan mipum hrimhrim in a kan chanchuah caah tuchun hi kan him him tein kan um kan dam. Khamnak kan timi hi thlarau lawnglawng rak si lo hi kan mipum hrimhrim in nifatin Bawipa nih a kan khamh e. Harnak chungin thihnak chungin a kan rak a rak kan chanchuah i cucaah Sam 121 nih khan tlang khi ka hei cuan hna i khuazei in dah bawmnak ka hmuh lai ka ti. Bawmhnak ka hmuh dingmi cu Bawipa sinin a ra lai. Van le vawlei sertu a simi sin cun a ra lai. A ka huhphengtu cu i ṭhang peng ko selaw ka tlukter sual ah seh. Israel huhphengtu cu a ngu bal lo i aa hngilh bal lo a ti. Ngut bal loin hngilh bal loin a kan zoh peng i kan nunnak a kan chanchuah pengtu kan chanchuah pengtu kan mipum hrimhrim in him tein a kan chiah zungzaltu kan Pathian sin ahodah a daithlang kho lai u le nau hna. Kan taksa hrimhrim kan mipum hrimhrim in dakaw khamhchihmi kan si cu. Paul zong hrimhrim hi Farasi mi pawl nih, Sadusi mi pawl nih, Rom ralkap hna nih a bik in Judah phung cawnpiaktu saya hna nih an rem lo tuk i thah an timh. Thah an timh, an velh lengmang, thi deng thi lak in an velh. An velh lengmang, a thi cang tiah an hlawn i an kaltak. Bawipa nih a pum hrimhrim in a kham ri caah a tho ṭhan i inn ah ṭin ṭhan ko. U le nau hna, kan taksa kan pum kham kan si lawng si lo, kan thinlung zong hi kham kan si chi. Rom ngan pahra me pahra ah zeicahtiah kan lung in kan zum i Pathian he remnak kan hmu. Kan ka in kan chim i kham kan si a ti. Cucaah kan thinlung zong hrimhrim i kan thinlung in kan zumh bak ah khin Pathian he remnak kan hmu. Pathian nih amah he a kan remter. Kan thinlung hrimhrim kha Bawipa nih cun cuticun a hun kan khamh ko. Kan thlarau khamhnak zong kha Rom ngan pariat a hme pakhat a hme pakhat pahnih nih a chimmi cu Atu cu Khrih Jesuh he i pehtlaih in a nungmi hna caah cun sualphawtnak a um ti lo. Zeicahtiah Khrih Jesuh he aa pehtlaimi nunnak a kan petu Thlarau phung nih cun sualnak le thihnak phung chung khan a kan luatter cang, a ti. Efesa ngan pakhat a hme hlei thum nih nannih zong cuticun nan si ve. Khamnak an phortu hna thawngṭha biatak kha nan theih tikah Khrih kha nan zumh i Pathian nih a ta nan si hmelchunhnak cu nan cungah a khenh. Cu hmelchunhnak cu bia an kammi hna thlarau an pek hna hi a si. Korin kuan hnihnak a ngan pakhat a hme 22. Pathian nih cun amah ta kan sinak hmelchunhnak kha kan cungah a khen i kan ca i a kan chiahpiakmi a dihlak amah khan ca khan kan lung chungah Thiang Thlarau kha a kan pek. Roma ngan pariat a hme hlei nga nih Pathian nih an pekmi hna thlarau cu sal i an canter ṭhantu hna ding thlarau a si lo. Ther lengmang le phang lengmang i nan rak nunning ah an kalpi ṭhantu hna ding zong a si fawn lo. Pathian fa ah a kan sertu ding cu a kan sertu ding tu kha a si, a si i Amah nih cun Pathian kha ka pa, ka pa tiah a auter khawh a ti. Cucu kan thlarau khamh kan sinak, voikhat kan zumh le cangka in kan thlarau he, kan thinlung he, kan pum he khamh kan sinak kha a langhtermi a si. A donghnak ah hi bantukin voikhat ah kan zumh le cangka in Kan taksa, kan thinlung, kan thlarau khamchih kan sinak hi Cathiang chungah tampi um ve ko. Atu ahcun a donghnak ah ka chim duhmi cu lamkaltu a ngan pathum Lamkaltu a ngan pathum a me pathum in pahra karlak ah khin A zengmi pa, a zengmi pa, a ke a zengmi, a tho kho ti lo, a kal kho lomi Jerusalem biakinn kutka hram ah a ṭhu tawn i mi hal chom in a nunak a hmangmi, a pua chommi pakhat pa kha Peter le Johan an rat tikah Peter le Johan nih an va hmuh. Zeital ah kan hung kan zoh tuah an ti i zeital an ka pek ṭheo lai tiah a ti i deng ṭio in a hun zoh hna i Peter nih sui le ngun zeihmanh kan ngei lo. Sihmanhsehlaw ka ngeimi kan pek lai. Nazareth khuami Jesuh Khrih min in tho kan ti a ti i a kut in a va tlaih i a thawh i a hung dir i a kal ko. A nun chung vialte a chuahka in khat ti khan a um lengmang mi amah tin a kal kho lomi mi nih cuai chawm in a ra lengmang mi kha atu ahcun chikkhat te ah a hung tho i a kal ko. Aa lawm tuk i a chuai i a per i a ti. Bawipa a thangṭhat i biakinn chungah a lut ve i mipi hmaiah duh tawk in a chawi i a per i aa hlawk i Pathian a thangṭhat e a ti. Siangpahrang ukninak a ngan panga a hme hlei ngai in hlei sarih tiangah Naaman kan hmu. Naaman ralbawipa a thingmui zawtnak in a thiang. A thian tikah aa lawm tuk i Elisha sinah laksawng pek a timh. Elisha nih a duh lo, a cohlang lo. A timi cu a si ahcun la pahnih phor in vawlei hung ka pe law ka phor lai i cuka ahcun biakṭheng ka va ser lai i na Pathian ti dah loin zei bantuk Pathian hmanh ka bia ti lai lo ee a ti. Ka chim duhmi cu Naaman ralbawipa a taksa a hung dam i a zawtnak a hun dam bakin a piangthar colh. A thlarau a dam colh. A taksa khamh a si i a thlarau he a thinlung he a dihlak in voikhat ah kham colh a si. Cucaah u le nau hna, tuchun ah a taksa khamh a simi a mipum in khamh a si Bawipa nih a rak hruai i hika hmun ah a rak ṭhuttermi kannih vialte kan thlarau, kan thinlung a dam ve maw? Zawtnak in dah a kan kulh i a kan tuam ko? Pathian thangṭhatnak ah zeitluk in dah kan aw kan chuah i kan nunnak hi kan chuah i zeitluk in dah na dam i Naaman ralbawipa na tluk lo sual maw, ka tluk lo sual maw? A taksa a thiang i a dam cangka in Bawipa thangṭhat hi aa thim. Mizengpa nih a dam bakin ningzahnak um ti loin mipi hmai ah duh tawk in a chuai i a per i aa hlawk i Pathian a thangṭhat. Kan nunnak dihlak, kan taksa, kan chungril tiang nih hin Bawipa thangṭhat in Bawipa a conglawmhmi kan thinlung, kan taksa, thlarau a dammi fanu fapa hna kan nunnak, kan sining dihlak in Bawipa thangṭhat in a sunparnak langhter hna usih ti hi tuchun kan i ruah khawhmi siseh law kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen.